Быйылгы дьыл быстар быыһыгар, 12 сыйа уостар уодьуганыгар, уурайан эрэр уһун дьыл уорҕатыгар, элэйэн эрэр эргэ дьыл иһигэр тугу туһалаабыппын, туһаммыппын, тохтоон туран толкуйдаан көрбүтүм. Туһаны оҥорбутум туох да суох эбит. Абыраллар ыйбытым адьаһын аччыгый эбит. Бэлиэтээн билэргэ туһаммытым тугуй диэтэргит, туһаммытым туох да кэмэ уһун. Дьадаҥы Дьаакыбыл таҕыста, сорох суруйбутум суоттанаан, суммаллаан бэчээккэ бэрилиннэ. Көрдөһүүм көтөҕүллэн көмө ылан, сааһым тухары санаабыт саҥа сир саргытын сабаҕалаан биллим. Онон миэхэ 25 сыл сүппэт бэлиэни сүрүннээтэ, элбэх эриэккэһи эргиттэ, бастыҥ баҕабын манньытта. Аны арыллар алтыс сыл туох туһалааҕы тускулуур, ханнык хайҕалы аҕалар, иннигэр кэлэри икки атахтаах билбэт, атах аннынааҕыны атын киһи анаарар.